Dyma ffotograff o fy nhad Kelvin. Cafodd e haint a gafwyd yn yr ysbyty pan gafodd ei dderbyn i'r ysbyty fel mater o drefn, ac roedd e yn niwed y gellid ei osgoi. Fy enw yw Hayley, ac yn anffodus cafodd fy nhad C. difficile, a chawson ni ddim profiad da mewn gwirionedd. Roedd yn ddyn nodweddiadol o'i genhedlaeth o'r cymoedd, roedd o'n ysmygu, roedd yn gweithio shiftiau, doedd e ddim yn bwyta dim byd ond ei bai bod ei wedi ei ffrio. Datblygodd e fethiant yn yr arenau, roedd o'n mynd i'r uned hemodialysis deirgwaith yr wythnos. Yna un diwrnod, daeth o ddim adref o'i uned dialysis ac roedd o wedi cael ei dderbyn i'r ysbyty am fod ganddo fe symptomau haint ar ei frest. Felly yn ystod y cyfnod hwnnw, treuliodd e bythefnos yn yr ysbyty ac roedd e angen therapi gwrthfiotig mewnwythiennol. Wythnos ar ôl i'r dolur rhydd ddechrau, cafodd ei anfon adref. Roedd y dolur rhydd yn dal i ddigwydd 6 neu 7 gwaith y dydd, gostyngodd ei archwaith felly roedd hi'n anodd iawn ei ddarbwyllo i fwyta rhywbeth. Pan nad oeddwn ni yn y gwaith, y cyfain oeddwn ni'n neud oedd stimio, glanhau, canu. Roedd yr effaith seicolegol o gael yr haint hwn yn aruthrol arno. Roedd o'n teimlo'n fudur, roedd yn teimlo fel ei fod yn faich. Nid oedd yn faich, fy nhad oedd e. Fe wnaethon ni ddadlau, roedd y arfer fy ngwylltio i a dioddefodd ein perthynas, ac fe newidiodd i fod y berthynas rhwng gofalwr a chlaf, ac roedd hynny'n anodd i mi yn ogystal ag iddo fe. Roeddech chi'n gallu gweld ei bersonoliaeth yn pylu, roedd o'n encilio mwy a mwy. Ac ar ôl 9 wythnos o therapi gwrthficrobaidd, dechreuodd cael poen difrifol yn yr abdomen a dywedais yn syml taw digon yw digon ac mae angen ti fynd i'r adran damweiniau ac achosion brys. Erbyn diwedd ei ail wythnos yn yr ysbyty, gyfonais a allai greu carthion soled a byddwn ni'n hapus i'w gael adref, yn awyddus i'w gael adref. Erbyn hyn roedd yn defnyddio hoist i allu codi o'r gwely. Dwedodd wrth y nyrsys ei fod wedi trosglwyddo'i hun i'w gadarolwyn, wedi defnyddio'r gadarolwyn ar ben ei hun i fynd i ochr arall yr ysbyty, wedi defnyddio'r toiled cyhoeddus ac wedi mynd â'i hun yn ôl ac roedden nhw'n ei gredu. Ac roedden ni'n meddwl, os yw fy nhad mor awyddus i fynd adref, os yw e'n mynd i ddweud celwydd fel na, awn ni ag ef adref a byddwn ni'n datrys pethau pan gyrhaeddon ni yno. Felly daeth fy nhad adref yn dal i gael dolur rhydd y noson honno, a 2 ddiwrnod yn ddiweddarach dechreuodd chwydu llawer o waed a dechreuodd cael melina a bu farw gatref yn ddiweddarach y diwrnod hwnnw. Hyd heddiw dydw i erioed wedi gweld cymaint o waed mewn un lle ac mae effaith hynny ar fargofion o fy nhad yn enfawr. Ac mae arogl y gwaed yn, dyw e ddim yn dda. A dydw i ddim yn dweud y byddai fy nhad yn dal i fod yn fyw oherwydd bod cnifer o bethau eraill o'i le ag ef, byddai e ddim wedi bod yma, ond ar y pryd, os nad oedd ganddo'r haint C. diff hwnnw, byddai wedi cael marwolau llawer gwell. Ar ddechrau fy ngyrfa nyrsio, roeddwn i'n arfer meddwl pe bydde ti'n rhoi gwrthfiotig iddyn nhw bydd popeth yn iawn. Nawr gallaf weld yr ochr arall fod y ddim yn cael ei drin a'i fod yn wir effeithio ar bobl. Mae'n effeithio ar bobl ar ôl iddyn nhw gael ei ryddhau o'r ysbyty a gall wanhau pobl yn sylweddol, fel rydw i bellach wedi dysgu. Ac mae'n bwysig i weithwyr gofal iechyd proffesiynol gofio bod person yna. Rydym yn edrych ar ystadegau, ar dueddiadau a chyfraddau a'r holl ddata sy'n gysylltiedig â rhifau. Felly y tu ôl i pob rhif mae unigolyn sydd wedi profi hyn.